Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Martha Chizuma ayimitsidwa pa mtchito. Lachitatu pa 1 February mu chaka cha 2023, mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna mayi Colleen Zamba adayimitsa pa mtchito a Martha Chizuma, yemwe ndi mkulu wa nthambi yothana ndi ziphuphu komanso katangale mdziko muno ya Anti-Corruption Bureau ACB. Malingana ndi kalata yomwe yachokera ku office ya amayi Colleen Zamba, ikuonetsa kuti chiganizochi chapangidwa kamba kakuti amayi Martha Chizuma akuyankha mlandu woopsa kwambiri ku bwalo la milandu mdziko muno okhudzana ndi audio yomwe inatuluka mwezi wa Januwale mchaka chatha. Kalatayi yenanso kuti kuyimitsa pa mtchito kwa Martha Chizuma kwadza pa 31 Januwale mu chaka cha 2023, ndipo mayiwa adzilipidwa malipiro awo onse apa mwezi mpaka mlandu udzathe. Kuwayimitsa Chizuma pa mtchitoku kukubwera patangodutsa masiku okwana 13 mtsogoleri wa dziko lino a President Lazarus Chakwera adamenyesa nkhwangwa pamwala kunena kuti sawachotsa mayiwa pa mtchito komanso pa udindo wawo chifukwa cha nkhani ya audio ija yomwe inamvedwa mayiwa akuyankhulana ndi munthu wina, nkhani zokhuza ntchito yawo ku ACB. Kuyimitsidwa kunso kukudza pamene Committee ya Public Appointments Committee itawavomera abambo Hillary Chilomba kukhala wachiwiri kwa mkulu wa Martha Chizuma ku nthambi ya ACB. Mkulu wakale woyimira boma pa milandu a Steve Kayuni, Jaji Simeon Ndeza wa ku High Court, Nyamata wa Azunith Satar yemwe dzina lake ndi Ashok Neya, komanso bambo Frighton Mphompo anakokera Martha Chizuma ku bwalo la milandu mdziko muno kuti akalongosole bwino zomwe anayankhula mu audio ija. Mukalata yoyimitsa pa mchitoyi ya Martha Chizumayi, Zamba anenamu kunena kuti iwo ngati mlembi wamkulu wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna alandira malipoti osakhala bwino onena kuti Martha Chizuma akuyankha mlandu ku bwalo la magistrate ku Lilongwe, yomwe dzina ndi kuyankhula zopepusa munthu woweruza mlandu komanso kuyankhula zinthu zomwe zingapangise munthu kuti adedwe ndi anthu mdziko muno, zomwe ndi zosusana ndi section 113 gawo D ya Penal Code. Kalatayi ikupitirira kuwauza Martha Chizuma kunena kuti milandu yomwe akuyankhayi ikuonetsa kupanda khalidwe kwa munthu wogwira ntchito mboma, ndipo aphwanya section 498 ya Corrupt Practices Act, Anti-Corruption Standing Orders number D/18 gawo 2 ndi D/18 gawo 9, komanso malamulo akagwiridwe ka ntchito mu boma wotchedwa Malawi Public Services Regulations MPSR. Paichichi kalatayi inamaliza ndi kunena kuti Martha Chizuma ayimitsidwa pa mtchito ndipo asiya kuchita chilichonse chakuntchito kwawo komanso asachoke mdziko muno pokhapokha adalembera kalata ku ofisi ya Zamba. Loya wa Martha Chizuma yemwe dzina lake ndi Martha Kaukonde anasimikiza izi kunena kuti mayiwa alandiradi chikalatachi chowayimitsa pa mtchito, koma iwo anati ndi zodabwitsa kwambiri popeza Martha Chizuma sanayambe kuyankha milanduyi ku mabwalo a mdziko muno. Iwowa anati monga mwa malamulo oyendetsera dziko lino amayenera awayimitse pa mtchito ngati ayamba kulowa ku bwalo la milandu la dziko lino ndi kuwuzidwa kuti ali ndi mlandu. Bungwe la Malawi Law Society MLS ladabwa ndi kalatayi ndipo likhulupirira kuti amene walemba kalatayi akusowekera upangiri wa malamulo a dziko lino. Mtsogoleri wa bungweli a Patrick Mpaka anati kalatayi yalembedwa posayang'anira zinthu zina monga kuyima pawokha kwa ofisi ya nthambi ya ACB komanso mphamvu zomwe ofisi ya amayi Colleen Zamba ili nazo. Mpaka anati malingana ndi section 6 gawo 2 ndi 3 ya Corrupt Practices Act imanena kuti mphamvu zochotsa pa mpando mkulu wa nthambi ya ACB
zili m'manja mwa mtsogoleri wa dziko lino, ndipo zikuyenera kuti pakhale kuti pali zifukwa zenizini kuti mtsogoleri wa dziko linoyi achite zotero. Ampaka anadabwa kuti kalata yomwe ikuonesa kuti alemba ndi azamba sikunena chifukwa chenicheni kapena kutchulamo gawo lililonse la malamulo oyendetsera dziko lino, komanso othetsera katangale mdziko muno aja mchingerezi amachedwa kuti Corrupt Practices Act, zomwe zikhoza kukhala kuti ndi zokayikitsa ngati kalatayi yachokera kwa president wa dziko lino, President Chakwera, womwe ndiye khayo yemwe ali ndi mphamvu zochotsa kapena kuyimitsa pa ntchito mkulu wa ACB, potengeranso kuti ndi zomwe anayankhula pa 24 Januwale mu chaka cha 2022. Mosusana ndi zomwe ampaka ayankhula loya wina wa mzinda wa Mzuzu, George Jefferson Kanzipatike, anati palibe cholakwika kuti munthu yemwe ndi wogwira ntchito mboma ayimitsidwe pa ntchito ngati mmene zakhaliramo, akakhala kuti munthuyu akuyankha mlandu ku bwalo la milandu mdziko muno. Kotero Kanzipatike anati zikanakhala zodabwitsa kwambiri kuti mayi Martha Chizuma asayimitsidwe pa ntchito ukuku akuyankha milandu ku khoti. Komatu Kanzipatike anati mphamvu zoyimitsa kapena kuchotsa ntchito mkulu wa ACB zili m'manja mwa mtsogoleri wa dziko lino. Poyankhulapo katswiri wa zamalamulo yemwenso ndi mphunzitsi ku sukulu ya ukachenjedwe ya University of Malawi, Bambo Ganton Kamchezera, anati zomwe apanga mayi Colleen Zamba zikuonesa kutha mapulani komanso utayirira kwa anthu omwe akuchita katangale mdziko muno polimbana ndi mkulu wa ACB, zomwe zikuthetsanso malingaliro onse wothana ndi katangale mdziko muno. Iwo anati Azamba analibe mphamvu yoyimitsa mayi Martha Chizuma pa ntchito yawo, kumachita kuti pali malamulo mdziko muno a Corrupt Practices Act, ndipo zomwe zachitikazi malamulo sakulola kutero. Akamchezera anatinso kudabwitsa kwina kwa zomwe zachitikazi ndi kwakuti President Chakwera posachedwapa anauza mtundu wa Malawi kunena kuti anawakhululukira Martha Chizuma, ndipo akufuna kuti akhalibe wamkulu wa nthambi ya ACB. Iwowa anapitirira kunena kuti ndi mmene zililimo ndiye kuti President Chakwera ndi munthu waboza. Apo ayi ngati sali choncho ndiye kuti anthu ochita katangale mdziko muno ndi omwe akulamulira dziko lino, zomwe ndizochititsa manyazi kwambiri. Robert Mkwezalamba, womwe ndi mkulu wa bungwe la Malawi Human Rights Consultative Council, anati kuyimitsa ntchito kwa Martha Chizuma kwabwera mwa msanga popeza mayiwa sanawapeze ndi mlandu uliwonse ngakhale anthu anawasumira mayiwa. Apite Dimba, omwe atula pansi udindo wawo ngati wapampando wa komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo mdziko muno, kamba kangani ati zikuonesa kuti boma linali litachita kale mapulani wofuna kuchotsa pa ntchito Martha Chizuma kalekale. Iwowa anatinso ndi zodabwitsa kuti ulamuliro ulipo pano ukufuna kupititsa mdziko lino kumphompho pochita zinthu zozisusa okha. Akamdon Nyesulu, yemwenso ndi katswiri pa nkhani za malamulo, anati malamulo akagwiridwa ntchito mboma Malawi Public Services Regulations MPSR amagwiritsidwa ntchito ngati pali milandu yomveka bwino, koma apapa palibe milandu yeniyeni. Martha Chizuma akuyembekezeredwa kukaonekera ku bwalo la milandu la Lilongwe Magistrate pa 8 February mu chaka cha 2023 pa nkhani ya audio ija. Mungu songa ni satmai